حي على الفلاح. Surah Hud ayat 17. Surah Hud ayat 17. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu syahidun minhu wa min qablihi kitab Musa imaman wa rahmah ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi minal ahzabi fannaru maw'iduh fala taku fi miryatin min innahul haqqu min rabbika walakinna aktsaran nasi la yu'minun wa man adlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba ulaika yu'raduna 'ala rabbihim wa yaqulul ashhadu haula'il ladzina kadzabu 'ala rabbihim ala la'natullahi 'alal zalimin alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi wa ma kana lahum min dunillahi min awliya yudha'afu lahumul 'adzab ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla 'anhum ma kanu yaftarun la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami' hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun. Terjemahan. Maka adakah orang-orang kafir itu sama dengan orang-orang yang mempunyai bukti yang jelas Al-Quran daripada Tuhannya dan diikuti oleh saksi daripadanya, dan sebelumnya sudah ada pula kitab Musa, kitab Nabi Musa AS yang menjadi pedoman serta rahmat. Mereka beriman kepadanya, yakni Al-Quran. Barang siapa mengingkarinya, yakni Al-Quran, di antara kelompok-kelompok manusia, maka nerakalah tempat baginya. Karena itu, janganlah engkau ragu-ragu terhadap Al-Quran. Sesungguhnya, Al-Quran itu benar-benar daripada Tuhanmu. Tetapi kebanyakan manusia tidak beriman. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang membuat dusta terhadap Allah? Mereka itu akan dihadapkan kepada Tuhan mereka. Dan para saksi akan berkata, orang-orang inilah yang telah berbohong terhadap Tuhan mereka. Ingatlah, laknat Allah ditimpakan kepada orang yang zalim, iaitu mereka yang menghalang daripada jalan Allah dan menghendaki agar jalan itu bengkok. Dan mereka itulah orang-orang yang tidak percaya pada hari akhirat. Mereka tidak mampu menghalang siksaan Allah di bumi, dan tidak akan ada bagi mereka penolong selain Allah. Azab itu dilipat gandakan kepada mereka. Mereka tidak mampu mendengar kebenaran dan tidak dapat melihatnya.
Merekalah orang-orang yang merugikan diri sendiri dan hilang lenyaplah daripada mereka apa yang selalu mereka mengada-adakan. Di akhirat kelak, pasti mereka itu menjadi orang yang paling rugi. Sesungguhnya, orang-orang yang beriman dan beramal soleh serta merendahkan diri kepada Tuhan, merekalah penghuni syurga. Mereka kekal di dalamnya. Perumpamaan kedua-dua golongan, yakni orang kafir dan mukmin, seperti orang yang buta dan tuli dengan orang yang dapat melihat dan mendengar. Adakah sama kedua-dua golongan itu? Apakah kamu tidak mengambil pengajaran? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نوينا التعلم والتعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. أفمن كان على بينة adakah orang yang mendapatkan bayinah? Bayinah ini arti bahasanya adalah penjelasan atau bukti. Adakah orang yang mempunyai bukti akan kebenaran dan ada saksi bahwasanya bukti itu memang benar? Sudahlah orang itu mempunyai bukti akan kebenaran, ada orang lain yang menjadi saksi menguatkan bahwasanya bukti itu memang kuat di dalam membuktikan kebenaran agama, kebenaran wahyu, kebenaran hidayah yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada bukti lain, yaitu ayat yang Allah turunkan kepada Nabi Musa, yaitu dalam kitab Taurat. Yakni Allah berbicara tentang 3 bukti tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah fitrah. Yang kedua adalah Jibril. Yang ketiga adalah kitab yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Ayat ini membicarakan tentang kebenaran dakwah Nabi Muhammad, kebenaran agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agama yang dibawa oleh Rasulullah, bukti kebenarannya dapat dibuktikan dengan akal, fikiran, dan fitrah manusia. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada manusia fitrah. Allah memberikan kepada manusia akal. Yang fitrah ini diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia di masa kecilnya, ia bersih, tidak bernoda. Bersih tidak bernoda maksudnya adalah tidak bercampur dan tidak terpengaruh dengan fahaman-fahaman, tidak terpengaruh dengan aliran-aliran, ia tidak terpengaruh dengan apapun. Kullu mauludin yuladu ala al-fitrah. Setiap bayi itu dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah ini bukti. Fitrah ini kecenderungannya kepada kebenaran diletakkan oleh Allah dengan semula jadi pada fitrah itu untuk cenderung kepada kebenaran. Wa innama abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Orang tuanya lah yang menjadikan anak yang berfitrah tadi, yang diberi fitrah, berubah menjadi Yahudi, berubah menjadi Nasrani, dan berubah menjadi Majusi. Dan ini bukan terhad kepada 3. Dia berubah menjadi Qadari, ia berubah menjadi Jahmi, ia berubah menjadi etis, dia berubah menjadi orientalis, macam-macam pemikiran yang menyimpang. 3 itu disebutkan oleh Nabi bukan lil hasr, bukan untuk membatasi bahwa yang dapat mempengaruhi fitrahnya bayi itu 3 saja, Yahudi, Kristen, dan juga Majusi. Tidak. Oleh karena agama yang ada pada ketika itu yang dikenali ada 3, maka Nabi sebutkan 3.
Walaupun ia bukan bermaksud hanya 3 yang dapat mempengaruhi fitrah. Tapi Nabi ingin berbicara di sini pada hadisnya bahwasanya fitrah ini boleh ternodai dengan persekitaran. Boleh ternodai dengan pemikiran. Boleh bertukar fitrah ini dengan lingkungan. Dengan demikian, yang dapat mengubah manusia itu pada cara berfikirnya adalah lingkungan. Lingkungan mempunyai pengaruh yang kuat dalam membentuk kepribadian dan untuk memberikan pemahaman manusia. Kita di dalam hadis yang sahih ketika dalam Riyadhus Shalihin, ketika ada orang yang membunuh 99 orang itu kan, ya dia genapkan menjadi 100 dia bunuh. Dan kemudian dia insaf. Coba bayangkan, bunuh 100 orang dia boleh ada kecenderungan untuk insaf. Kalau bukan itu panggilan daripada fitrah di dalam, macam mana dia boleh terpanggil untuk insaf? Ketika jumpa dengan satu orang alim dan dia bagi tahu saya ingin bertaubat. Kata orang alim itu bagi satu syarat. Kamu tinggalkan negeri kamu, berpindah ke negeri sebelah sana. Di situ ada orang-orang yang saleh sedang beribadah. Beribadahlah kamu dengan mereka. Kenapa disuruh tinggalkan kampung halamannya dan berhijrah ke tempat yang lain? Disebabkan kampung halamannya banyak orang-orang yang melakukan jenayah. Lingkungan yang orang ini tinggal, duduk, lingkungan yang tidak sehat. Oleh sebab itu perbuatannya membunuh tuh karena hidup di sekitar orang-orang samseng yang suka membunuh, maka dia pun membunuh juga karena persekitaran itu mempengaruhi. Idzan, Allah tidak zalim ketika menciptakan manusia. Kenapa manusia ada yang tidak beriman, ada yang etis, ada yang Kristen, ada yang Yahudi, ada yang menyembah api, ada yang Jahmi, ada yang Qadari, ada yang Jabari, macam-macam. Ada orang yang akhir-akhir ini punya cara pemikiran baru. Apa dia kata? Ini Islam agama yang dibuat oleh Muhammad. Muhammad itu bukan nabi, tapi dia seorang yang jenius. Daripada orang yang mempunyai background keluarga daripada orang Islam, tapi cara berfikirnya tentang Islam sudah kena rasuk dengan aliran-aliran dan ajaran-ajaran yang menyimpang. Idzan Allah Subhanahu wa taala ketika mencipta makhluk yang namanya manusia, dicipta oleh Allah dengan fitrah. yakni Allah tidak ciptakan manusia beragama Yahudi atau Nasrani atau etis atau tak percaya Tuhan. Tidak. Allah ciptakan manusia fitrah, suci, bersih. Bagaimana tidak? Bukankah di dalam hadis ketika Nabi bersabda, manusia itu dalam kandungan ibunya 40 hari air mani, kemudian 40 hari darah, kemudian 40 hari bertukar daging, lalu dihembuskan ruh. Siapa yang menghembuskan ruh? Allah Subhanahu wa taala. Adakah Allah akan hembuskan ruh dalam tubuh badan orang menjadi kafir? Ruh itu diberikan oleh Allah. Ruh itu sudah kafir dulu baru diberikan kepada orang itu? Tidak mungkin. Ruh itu rahasia Allah yang Allah berikan kepada manusia. Ruh itu adalah fitrah yang Allah berikan kepada manusia, suci bersih. Hanya manusia itu yang mengotori kesucian fitrah itu dengan pemikirannya, dengan lingkungannya, dengan bacaannya, dengan macam-macam pengaruh dan faktor-faktor yang boleh mempengaruhi manusia. Faham dong? Oleh sebab itu kita melihat berapa ramai orang daripada dua-dualah, yang daripada keluarga muslim keluar daripada Islam ada, yang daripada keluarga bukan Islam masuk Islam ada. Sebab apa? Pengaruh lingkungan. Dan di zaman kita sekarang lingkungan bukan hanya sekitaran wilayah yang kita duduk. Lingkungan zaman kita handphone sekarang. Dia yang mempengaruhi, dia yang membuka kita punya minda. Imma jadi betul, atau jadi tak betul. Oleh sebab itu, pilihlah atau kunjungilah laman web yang menguntungkan, bukan yang merosakkan. Dalam ayat ini Allah berfirman, afaman kana ala bayyinatin, yakni orang yang diberi bayyinah,
diberi fitrah oleh Allah dan dijaga fitrahnya itu sampai dia menerima kebenaran hatta dengan fitrahnya. Bolehkah orang itu kenal kepada kebenaran hanya dengan akal, fikiran, atau fitrah? Ya, boleh. Bagaimana dia boleh kenal kepada kebenaran dengan fitrahnya? Kalau kata Muhammad Mutawalli Sya'rawi, kalau orang itu jalan di tengah-tengah padang pasir, kemudian maaf cakap, nampak kotoran onta, maka dia akan kata, onta tadi lalu di sini. Kalau dia nampak kotoran kambing, maka dia akan kata, tadi ada kambing di sini. Lalu kalau melihat alam ini, matahari, bulan, bintang, planet ini, bumi, air, sungai, lautan, udara, oksigen, dan keajaiban ciptaan alam ini. Adakah dia ada dengan sendirinya tanpa ada yang menciptakan? Tanpa ada Tuhan yang mengadakan segala wujud ini? Akal fikiran secara lalu saja tak akan mungkin sesuatu itu wujud tanpa ada yang mewujudkan. Saya tak akan percaya buku ini ada kalau bukan ada yang mengadakan. Yang tulis, yang cetak, yang print, yang sebarkan. Kalau tidak macam mana? Tak mungkin dia bim salah bim pajak mata, buka mata langsung ada buku ini. Dan akal fikiran manusia pun juga menyadari bahwasanya kebenaran boleh diterima dengan fitrah yang Allah letakkan kepada manusia. Afaman kana ala bayyinatin, orang yang diberi fitrah. Oleh sebab itu, fitrah ini kalau dijaga oleh seseorang, dia akan semakin bersinar, akan semakin kelihatan kebenaran. Dan bila dikotori dengan maksiat, dengan perkara yang dosa, dia akan tertutup fitrah ini sehingga kurang didengar oleh manusia. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW bersabda, kalau orang berbuat dosa akan diberi warna hitam pada hatinya. Semakin banyak dosa sehingga hatinya menjadi gelap. Kalau orang berbuat taat akan diberi cahaya dalam hatinya. Semakin banyak ketaatan akan semakin bercahaya itu hati. Dengan demikian fitrah hati, ruh itu akan terpengaruh dengan perbuatan kita. Baik itu perbuatan taat atau sebaliknya perbuatan maksiat. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, saya ingin bertanya kepada engkau, apakah itu albir dan apakah itu al-ithim? Albir itu apa? Kebajikan itu apa? Dan dosa itu apa? Untuk membezakan baik dan tidak baik, untuk membezakan taat dan tidak, untuk membezakan hak atau batil, kata Nabi SAW, istafti qalbak. Tanya engkau punya hati. Ingin tahu kebajikan, tanya hati kamu. Ingin tahu dosa, tanya hati kamu. Wa in aftakan nas au aftauk. Orang cakap apapun, engkau dengar, engkau punya hati. Bukan dengar apa kata orang. Tetapi yang dimaksudkan dalam hadis ini bukan semua orang boleh tanya kepada hatinya. Kalau semua orang dibebaskan tanya kepada hatinya sendiri, orang yang ada pikir apa itu? Aku nak tolong orang yang susah tu, aku nak rompak ini. Dia nak rompak, nak tolong orang. Dia kata, ialah kita curi, ini kan untuk niat baik. Orang yang seperti ini, hatinya tidak layak untuk dijadikan mufti. Dia karena mesti hati orang yang dia bersih, barulah dia boleh menjadi rujukan. Itu Nabi suruh, tanya engkau punya hati, maknanya yang bertanya itu orang baik. Tanya engkau punya hati, karena engkau orang baik. Dengan engkau bertanya kepada hati kamu, Allah ilhamkan kepada hati kamu untuk memberi jawaban kepada kamu. Apa itu kebajikan, apa itu dosa? Orang kalau berbuat kebajikan, dia lapang dada buat kebaikan. Kalau berbuat dosa, dia macam teragak-agak nak buat. Ada something di dalam. Ini yang memberitahu kepada kita. Apa yang kita lakukan itu betul
atau tidak? Hati yang akan memberikan makluman kepada kita, tapi bukan semua hati. Perbetulkan hati itu dengan ketaatan, dia akan memberikan informasi yang baik kepada kita. Oleh sebab itu Nabi suruh kita bertanya kepada hati kita sendiri. Saksi yang kedua adalah malaikat Jibril. Maksudnya seseorang itu mengenali kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah dengan akal fikirannya. Dan Rasulullah yang membawa kebenaran dikuatkan bukti kebenarannya oleh Jibril. Dan karena yang membawa wahyu itu adalah Jibril. Ya kan? Ada satu orang itu dekat mana kata, dia kata ini Jibril semua usturah. Tahu usturah? Macam dongeng. Imannya itu tidak bersih. Yang Nabi membawa ayat Al-Quran bukan daripada Nabi sendiri, tapi Jibril yang membawa wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktinya adalah ketika dicabar untuk mendatangkan Quran, tak ada siapa yang boleh mendatangkan seperti yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak cukup daripada bukti itu Jibril yang membawa Al-Quran dan membuktikan kebenaran ayat yang dibawa oleh Rasulullah karena Jibril yang membawanya. Ada pula bukti dalam kitab Taurat yang membuktikan baginda Rasulullah. Yakni bukti yang sangat kuat daripada segala sudutnya. Wa min qablihi kitab Musa imaman wa rahmah. Sebelum daripada Al-Quran ini sudah ada Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa yang membuktikan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai Taurat itu ada sebagai imam dan juga sebagai rahmah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhil ummah wa la yahudi wa la nasrani thumma yamut wa lam yu'min billadzi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar." Tak ada mana-mana orang yang kenal tentang diriku, tak kira dia orang Yahudi, tak kira dia orang Nasrani, kalau tidak beriman kepada aku maka dia termasuk golongan orang penghuni neraka. Ianya adalah memberikan gambaran bahwasanya dalam kitab Injil, dalam kitab Taurat juga disebutkan tentang Nabi Muhammad SAW yang mengajak pengikut Injil dan juga pengikut Taurat untuk beriman kepada baginda Rasulullah. An-Najasyi Kristen beriman kepada Nabi. Waraqah bin Naufal Kristen beriman kepada Nabi. Abdullah bin Salam Yahudi beriman kepada Nabi. Safiyah binti Huyai istri Nabi seorang Yahudiyah beriman kepada Nabi. Maria Al-Qibtiyah seorang Kristen yang diberikan oleh Raja Muqawqis daripada Mesir. Mesir ini Kristen Ortodoks beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian semua yang tahu kandungan Taurat dan Injil akan mengetahui sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ulaika yu'minuna bihi wa may yakfur bihi minal ahzabi fannaru maw'iduh. Mereka yang beriman kepada Nabi, maka dia termasuk orang-orang yang beriman, dan yang orang-orang yang kufur kepada Nabi, maka dia termasuk penghuni neraka. Fala taku fi miryatin min. Janganlah kamu merasa ragu-ragu dengan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah. Al-haqqu min rabbika walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Wa man adlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban. Siapa yang lebih zalim daripada orang-orang yang berdusta atas nama agama, atas nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terdapat beberapa orang berdusta atas nama agama. Orang-orang Yahudi sebahagian mengatakan bahwa Uzair anaknya Allah. Orang-orang Yahudi mengatakan bahwa Nabi penutup kepada seluruh para anbiya itu adalah Musa. Dan tak ada lagi setelah Musa, tak ada Nabi Isa, tak ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Yahudi menuduh Siti Maryam berzina sehingga melahirkan anak. Siapa yang lebih zalim daripada orang yang berdusta atas nama agama? Orang-orang Kristen mendakwa Isa anaknya Allah.
Orang-orang Arab jahiliyah mendakwa malaikat itu anak perempuannya Allah. Sehingga menggunakan agama, mengikut hawa nafsu, dan dijadikan ia sebagai agama yang benar, itu adalah perbuatan yang paling zalim. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban. Siapa yang lebih zalim daripada orang yang mendustakan agama atas nama Allah? Ulaika yu'raduna 'ala rabbihim. Mereka yang mendustakan atas nama agama akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya mereka, tapi semua. Hanya dalam ayat ini pertanggungjawaban mereka akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk disoal, adakah kamu mendakwa adanya Tuhan selain Allah? Adakah kamu mendakwa Allah ada anak? Dan seterusnya. Ayat ini juga mensabitkan akan adanya perjumpaan private dengan Allah Subhanahu wa taala yang dikatakan al-'ard. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Orang yang menerima kitab dengan tangan kanannya maka akan dihisab dengan hisab yang mudah. Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, tentang tentang hisab, bagaimana orang itu dihisab boleh mudah?" Kata baginda Rasulullah mengatakan, "Man nuqishal hisab udzib." Orang yang banyak disoal siasat oleh Allah, ditanya, soalan itu pun sudah merupakan satu azab. Dan manusia di hari kiamat, kata Nabi, akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an dalam surat Maryam, apa itu? Wa kulluhum atihal yawmal qiyamati farda. Dan masing-masing manusia akan dihadapkan kepada Allah seorang-seorang. Faham tu? Gal fil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, katanya ada orang yang dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat. Nah, innallaha yudni al-mu'min. Seorang mukmin akan dihadapkan kepada Allah. Kaifa bikum, kata baginda Rasulullah, kalau kamu dihadapkan kepada Allah dan tak ada penterjemah antara kamu dengan Allah. Laisa bainakum wa bainahu turjuman. Tak ada penterjemah. Akan dihadapkan one by one. Tetapi ada satu orang atau orang yang mendapatkan rahmah dari Allah ketika disoal siasat secara tertutup. Namun ada yang disoal siasat secara terbuka. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Yauma tublas sarair." Yauma tubla as-sarair. Rahasia akan terdedah nanti. Sudah tak ada rahasia lagi. As-sarair, rahasia. Semuanya akan terdedah. Kecuali orang yang Allah tutup. Di antaranya, kata fil hadis, "Innallah yudni al-mu'min." Allah akan mendekatkan seorang mukmin untuk disoal. Fayadha'u alaihi kanafahu wa yasturuh. Ketika diberdirikan di hadapan Allah, diturunkan macam tirai. Sehingga semua makhluk tidak nampak. Walaupun letak soal siasat di mana orang itu akan diberdirikan, semua orang boleh nampak. Namun ada orang yang ketika masuk diberdirikan berhadap untuk kepada Allah, diturunkan tirai oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga semua makhluk tidak nampak. Lalu katanya, "Ata'rifu dzanba hadza, dzanba kadza?" Engkau ingat tak dulu engkau buat macam ni dosa? "Ata'rifu dzanba kadza?" Ingat tidak dosa yang lain yang ini? Satu-satu. Malam-malam engkau buat apa? Engkau pergi luar negara, engkau buat apa? Orang boleh tak nampak di sini. Iya kan? Orang sebagian orang itu kan apa? Kalau nak masuk pergi ruangan-ruangan tertentu, dia punya handphone letak kat luar. Supaya tak ada orang yang boleh record ke, tak boleh. Merasa dia selamat dengan handphone kat luar. Percaya imannya pada handphone.
Dia tak tahu ke malaikat rakib atid selalu catat apa dia buat. Dia tak perasan ke anggota badan ini akan bercakap nanti di akhirat. Yang dia duk takut dengan handphone ini pasal apa? Dia tak tahu ke nanti dia al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di hari ini aku tutup mulut-mulut mereka. Bercakap tangan mereka, kaki menjadi saksi. Nah, kenapa tak tangannya tinggalkan kat luar situ? Atau kakinya tinggalkan kat luar supaya tak ada orang nampak. Kalaupun tangan ditinggalkan, kalaupun kaki dipotong ditinggalkan kat luar, Allah berfirman dalam Al-Quran, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla syai'. Mereka kodem, mereka marah dengan kulit badan mereka sendiri. Katanya, kenapa kamu menjadi saksi yang mengundang hukuman kepada kami? Kulit badan disoal, dimarah. Siapa yang marah? Dirinya sendiri. Dia marah kepada siapa? Marah kepada dirinya sendiri. Kulit ini bercakap. Yang menjadikan kami bercakap adalah Allah. Jadi kami cakaplah. Kalau yang bercakap kulit, kalau tangan diletakkan kat luar, kalau kaki tekan kat luar, yang tubuh badannya bukan kulit kah? Nak sembunyi di mana? Nak mengingkari macam mana? Walihada, ingat tak kamu buat ini? Ingat tak kamu buat ini? Kata hamba tadi, fayaqul, na'am ay Rabb, betul ya Rabbi, ya Allah, betul, betul. Katanya, hatta idza qarrarahu bidzunubihi, sehingga dia telah disebutkan satu demi satu dosanya. Ya Allah, hadirin hadirat, coba bayangkan saya dan antum semua ini berhadapan dengan Allah nanti. Kemudian saya disoal, apa yang kamu buat? Antum pun disoal juga. Masing-masing tahu dirinya apa kita buat. Di hadapan orang nampak elok, cantik, handsome. Ya kan? Kita pun pakai wangi-wangian. Tak nampak apa orang buat, apa kita orang buat ketika senyap-senyap. Ya, orang lain tak nampak. Yang Maha Berkuasa nampak. Jangan bersembunyi daripada manusia, karena manusia tahu atau tak tahu tak akan memberi faedah. Bersembunyilah daripada Allah. Macam mana bersembunyi daripada Allah? Tak mungkin nak bersembunyi daripada Allah. Maknanya jangan buat benda yang kalau didedahkan di hadapan, kalau terdedah dia akan malu. Fahim dong? Gal katanya hatta idza qarrarahu bidzunubihi wa ra'a fi nafsihi ka'annahu qad halak. Ketika dia sudah menyadari dirinya pasti akan diadab. Apa sebabnya? Yang disebutkan dosa. Halas. Dirinya sudah sampai ke malaikat habis dah. Macam orang kalau dekat mahkamah itu kan disebutkan silapnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada berapa kes? Ada lebih kurang 50 kes contohnya. Disebutkan silapnya sudah 40. Agaknya dia masih berharap selamat atau tidak kalau sudah lebih daripada itu. Khalas. Macam itu juga keadaan hamba tuh. Ketika disebutkan dosanya satu, dia pun yakin akan binasa, akan dihukum. Allah berfirman kepadanya, satartuha 'alaika fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Aku tutup dosa-dosa yang aku sebut tadi itu. Aku tutup dosa itu di dunia, hari ini pun juga aku tutup untuk engkau. Sehingga tak ada orang tahu. Lalu kemudian, fayu'ta kitab hasanatih. Maka dia diberi oleh Allah kitab yang membawa kebaikan, lalu dibuka tirai itu. Orang yang tadi sudah, dah yakin akan binasa, setelah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan begitu banyak pemberian maaf, kemudian dia pun seronok hamba tadilah karena akan selamat daripada hukuman. Maka subhanallah, dalam satu riwayat yang lain hamba tadi mengatakan, ya Allah, masih ada dosa lagi yang belum engkau sebut dan belum engkau ampunkan dan digantikan dengan pahala. Hamba itu baru ingat dosanya. Melihat karam sifat pemurah yang diberikan oleh Allah kepadanya, diangkat tirai itu dalam keadaan dia tersenyum.
datang membawa dosa, tapi Allah tutup, Allah maafkan. Siapa hamba yang bertuah tu nanti di akhirat kalau ditutup oleh Allah daripada aibnya? Salah satunya adalah orang yang suka tutup aib orang. Orang yang tak mahu dedahkan aib orang. Orang yang tak cari-cari salah silap orang untuk diviralkan. Man satara musliman satarahullah. Siapa yang tutup aib orang muslim, aibnya akan ditutup oleh Allah. Kita yakin tak seorang pun daripada kita yang tak ada aib. Kalau ingin kita punya aib ditutup nanti di sana, tutup aib orang di sini. Faham? Al-hadha yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhad. Mereka dihadapkan kepada Tuhan mereka dan ada saksi-saksi daripada kalangan malaikat. Haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Ini orang-orang yang mendustakan atas nama Tuhan mereka. Ala la'natullahi 'alal zalimin. Celaka dan laknat Allah kepada orang-orang zalim. Siapa mereka orang zalim? Alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwajan wa hum bil akhirati hum kafirun. Orang-orang yang memesongkan daripada agama Allah dan menginginkan agama ini ditinggalkan atau terpesong, wa hum bil akhirati hum kafirun. Mereka termasuk daripada orang-orang kafir di akhirat nanti. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardh wa ma kana lahum min dunillahi min awliya. Mereka nanti di akhirat tidak akan mungkin terlepas daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala, dan tiada bagi mereka selain daripada Allah yang akan menolong dan membantu. Yudha'af lahumul azab, akan dilipat gandakan azab Allah kepada mereka. Mereka siapa di sini? Yang mendustakan atas nama agama. Wa ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun. Mereka tidak lagi boleh mendengar dan tidak lagi boleh melihat. Maksudnya tidak boleh mendengar kebenaran untuk diimani, tidak boleh melihat kebenaran untuk diyakini, karena sudah di akhirat tidak ada lagi ruang untuk beriman. Ulaika alladzina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Mereka adalah orang-orang yang rugi. Di mana rugi? Di akhirat nanti. Apa sebab rugi di akhirat? Di dunia dia tak beriman. Di dunia dia tidak ikut. Di dunia didedahkan kebenaran, enggan untuk beriman kepadanya, maka di akhirat dia akan rugi. Kama tadinu tudan. Macam mana kamu berbuat, itu juga kamu dibalas. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Dan sesatlah atas apa saja yang mereka telah dustakan. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Maka tidak ragu-ragu lagi mereka yang mendustakan itu adalah orang-orang yang paling merugi nanti di akhirat. Yani paling rugi orang di akhirat adalah orang-orang tidak beriman. Namun sebaliknya, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Kemudian wa akhbatu ila rabbihim. Tak cukup iman dan amal saleh. Beriman, beramal, wa akhbatu. Yakni dalam keadaan dia beriman dan juga beramal masih takut. Ada perbezaan antara orang beriman dengan telus dan orang imannya yang tidak telus. Beriman dan beramal. Ada yang telus, ada yang tidak. Orang yang beriman dan beramal yang tidak telus, dia menyerahkan jaminan keselamatannya pada amalnya. Orang yang beriman dan beramal yang telus, dia tidak meletakkan jaminan keselamatannya di akhirat pada amalnya. Walaupun dia beriman, walaupun dia beramal, dia takut juga. Wa akhbatu ila rabbih. Mereka takut kepada Tuhan mereka. Hatta beriman, hatta beramal. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mensifatkan walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Mereka orang-orang yang ibadur rahman ni kalau malam dia qiyamul lail, sujud, rukuk, baca Quran, lalu masih berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah lindungi aku daripada api neraka. Engkau sudah beramal, sudah qiyamul lail, sudah rukuk, sudah sujud, masih berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada diadab daripada api neraka. Ya Allah lindungi aku daripada
walladzina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyamah, mereka di waktu malam qiyam dan juga sujud, namun pada masa yang sama mereka mengatakan, ya Allah, lindungi kami daripada adab api neraka, inna adzabaha kana gharama, sesungguhnya adab api neraka ini dahsyat. Walaupun dia beramal, dia takut juga kepada api neraka, tak bergantung kepada amalnya. Aku dah banyak amal, mesti aku masuk surga dengan amal. La. Fahimtum? Kata Nabi Musa alaihissalam. Siapa kata? Nabi Musa. Ya Allah, kalau aku salat, ini salat pemberian daripadamu. Kalau aku berpuasa, puasa ini pun pemberian daripadamu. Kalau aku berdakwah, dakwah ini pun pemberian daripadamu. Kalau engkau mengajak aku berbicara, itu adalah pemberian juga daripadamu. Segala apa yang aku buat, itu pemberian daripada engkau. Lalu bagaimana aku nak beribadah, bersyukur kepada engkau, sementara segala yang aku buat adalah pemberian daripada engkau. Dia tak kata, aku kalimullah, aku yang diajak berbicara langsung oleh Allah, aku adalah ulul azmi, aku adalah Nabi dan Rasul yang sekian lama berjuang untuk memperjuangkan agama Allah kepada Bani Israel, aku banyak beramal. Tak cakap macam tu Nabi Musa. Tidak menyerahkan nasibnya di akhirat dengan amalnya. La yadkhul jannata ahadukum bi amalih. Tak ada orang masuk surga nanti di akhirat dengan amalnya. La. Walaupun setinggi gunung, walaupun setinggi langit, hatta setinggi langit yang ketujuh. Karena apa? Amal itu pemberian daripada Allah. Amal itu nikmat daripada Allah kepada orang itu. Jadi kata Nabi, tak ada siapa masuk surga dengan amalnya. Engkau pun begitu wahai Rasulullah, katanya aku pun begitu. Melainkan Allah mendahulukan rahmatnya kepada aku. Artinya yang akan masuk surga adalah orang-orang yang dirahmati oleh Allah. Semoga kita termasuk orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Perumpamaan orang beriman dan tidak beriman, umpama orang buta dengan orang melihat, umpama orang tuli dengan orang mendengar. Adakah boleh sama? Tentunya tidak sama. Orang beriman melihat, orang tidak beriman buta. Orang beriman mendengar, orang tidak beriman tuli. Tuli di sini bukan maksudnya tidak boleh mendengar, tetapi enggan untuk mendengar kebenaran. Hal yastawiyani mathalan afala tadhakkarun wallahu a'lam. Ja'alana Allah wa iyyakum minal mutadzakirin.